Hello, khabni takte bukung song tini nani ketal video lam sogo ke tini nork ni bagai black thango nangmani video tu bai khaja ke obong ka tini nork ni bagai wak sung to sin borok to wak ribo ke sung o wak rok no sung ribo bahke dati phalnai abrok sung sai malaya kani bo wak mang ni tongo ke tabang wak adar nai kahani bagai sung o wak rok no bahke dati boba hai rok no boba hai ada rok no sarawi sung dati no sung bikiri khai manai sung dati no mas kom bai sung ada sarawi lap khai manai sung oben baga se wakri kan baga no norok ob bidi no paya sak jora nai tong ang yang pudi kana ebo kai kona di busi obo ek number obong ke godres golwar ke tabo ko no ang remai khabani tatai bukuk song norok na ani wak rok no norok nai tong di wak rok takar di khabani takte bukuk song norok je jara wak rinai norok mairum bai kundak bai je jara rinai norok je jono hni to manu busi bai sarhui busi bai debrang bai ni kyaba jung 12,000 sabai ka hante busi bo jung 24,000 30,000 jung wak no phali man ke jung 12,000 se jung aingo tai 12,000 manu ke 24,000 obai ke jung phali man ke khapni takte bukuk song obnu bang norok no nuknai kani wak do tabok pas masung tongkha ang ini no khas buji bai ada sarbo aki besar zat haibana tabok ini sini ang norok no wak ni tuini video khai muka ke norok kani video no paya sajora na ke no tebo kaham buji nai next video asuk na